¿Alguna vez has perdido a un animalito, a tu compañero más fiel, y has sentido que aún está contigo? De alguna forma, en algún lugar, como un angelito que te cuida. Si respondiste que sí, lo que voy a revelarte hoy podría cambiar completamente tu forma de entender la muerte, la conciencia y el destino de aquellos seres que amamos con todo nuestro corazón. Durante 50 años, los investigadores de experiencias cercanas a la muerte ignoraron una pregunta fundamental. ¿Qué le sucede al ánima de los animales? Nadie preguntaba, nadie investigaba. Era como si nuestros animalitos no importaran, como si no tuvieran un lugar en el cielo, hasta que un estudio publicado en 2023 lo cambió todo. Y lo que los investigadores descubrieron va en contra de todo lo que has escuchado sobre la diferencia entre nosotros, los humanos, y nuestros compañeros animales. Pero antes de continuar, necesito que entiendas algo crucial, algo que te abrirá los ojos. Raymond Moody, el padre de la investigación sobre experiencias cercanas a la muerte, ha pasado 50 años documentando lo que ocurre cuando fallecemos. Su libro, Vida después de la vida, de 1975, revolucionó nuestra comprensión de la muerte. Nos dio esperanza en la vida eterna, pero había una laguna enorme en su investigación, un vacío que dolía. Los animales, durante décadas, cuando las personas relataban haber visto a sus mascotas fallecidas durante una experiencia cercana a la muerte, los investigadores simplemente no preguntaban más sobre ello. Lo ignoraban, como si fuera un detalle irrelevante, una tontería sin importancia, hasta que un periodista llamado Scott Smith decidió investigar. Alguien tenía que hacerlo. Él preguntó directamente a los investigadores de SM, ¿por qué nunca hablan sobre animales en sus estudios? La respuesta fue chocante, inaudita. Los investigadores admitieron, nadie preguntaba, así que nadie relataba nada. Era así de sencillo, de absurdo. La pregunta nunca se hacía, así que la respuesta nunca se registraba. Pero en 2023, algo cambió. Gracias a Dios, el Dr. Bruce Greyson, cofundador de la Asociación Internacional de Estudios de Cercanía a la Muerte, y uno de los investigadores más respetados del mundo en esta área, un verdadero pionero, publicó un estudio revolucionario en la revista de estudios de cercanía a la muerte. El título era simple: Animales y experiencias de cercanía a la muerte, pero su impacto fue inmenso y lo que él descubrió te hará repensar todo lo que crees sobre la conciencia animal. Te volará la cabeza. Greyson documentó 56 casos de personas que vieron animales durante sus experiencias cercanas a la muerte. Y ese número, según él mismo, es una subestimación grosera. La punta del iceberg, un psiquiatra de Cambridge, el Dr. Milton Hadley, reveló que tenía cientos de relatos semejantes, nunca publicados, guardados en un cajón, porque nadie pensaba que era importante. ¡Qué tragedia! Pero calma, esto es solo el comienzo. Lo mejor está por venir. Lo que estas personas relataron va mucho más allá de simplemente ver a sus animalitos. Es algo milagroso. En muchos casos, los animales aparecían como guías, como protectores, como ángeles guardianes, como seres que ayudaban a la persona a navegar aquella dimensión. Un caso documentado por Greyson involucraba a un niño de 7 años, un angelito. Durante su experiencia cercana a la muerte, fue recibido por un gato y un perro que habían muerto años antes. Estos animales lo guiaron de vuelta, como si estuvieran allí específicamente para ayudarlo a retornar. Una misión celestial,
En otro caso, una niña que pasó por cirugía cardíaca vio a sus 2 perritos fallecidos, sus compañeros inseparables, pero no eran perros normales, eran seres de luz, estaban brillando, emanando una luz que ella describió como más real que cualquier cosa que ya había visto en la vida, una luz divina. Y un adulto relató haber sido abrazado por un poodle llamado Pepe, un nombre cariñoso, un abrazo que él dijo ser imposible de describir, un abrazo celestial, una conexión que trascendía cualquier cosa física, un amor incondicional. Pero aquí está la parte que realmente me impresionó, lo que me dejó sin aliento, y es lo que separa estos relatos de la simple imaginación. Es la prueba irrefutable, en 2 casos documentados. Las personas vieron animales que no sabían que habían muerto. Imagínate la sorpresa. Un hombre que fue adoptado al nacer tuvo una experiencia cercana a la muerte. Un momento crucial. Durante la experiencia, él vio a otro hombre, un extraño, sosteniendo a un gato que también era desconocido para él. Años después, mirando fotografías antiguas, él reconoció a aquel hombre, un reencuentro inesperado. Era su hermano biológico, que él nunca supo que existía. Un lazo de sangre, y el gato pertenecía al hermano, su fiel compañero. Ambos habían muerto. Trágicamente, él no conocía a ninguno de los 2 en el momento de la experiencia. Era imposible que lo supiera. ¿Cómo explicar eso? ¿Cómo negar lo evidente? Casos como ese son llamados Peak in Darien, un nombre en clave para el misterio. Es el término que los investigadores usan cuando alguien encuentra a una persona o animal fallecido sin saber que habían muerto. Un encuentro más allá de la vida. Estos casos son extremadamente importantes. Son la clave, porque eliminan la posibilidad de que la experiencia sea solo memoria o imaginación. Descartan cualquier duda. No puedes imaginar a alguien que no conoces. Es lógico, no puedes recordar a un gato que nunca viste. Imposible, y sin embargo, allí estaban ellos, esperando, velando por él. Ahora, puedes estar pensando, es normal tener dudas, eso es muy bonito. Pero ¿existe alguna evidencia científica de que los animales realmente tienen conciencia? ¿De que no es solo nuestro cariño? ¿Que ellos pueden tener experiencias similares a las nuestras cuando mueren? ¿Que realmente sienten y piensan? La respuesta puede sorprenderte. Prepárate. En 2013, investigadores de la Universidad de Michigan hicieron un experimento con ratas, un experimento revelador. Ellos monitorearon la actividad cerebral de los animales mientras sus corazones se detenían. Lo que descubrieron fue extraordinario, algo que desafía la ciencia. En los primeros 30 segundos después de la parada cardíaca, el cerebro de las ratas mostró una explosión de actividad, una chispa de vida, no una disminución, una explosión, una llamarada, ondas gamma de alta frecuencia, ondas de energía pura, el tipo de actividad cerebral que en humanos está asociada a la conciencia, a estados meditativos profundos, a experiencias místicas, a la iluminación. El cerebro parecía entrar en un estado de hiperconciencia, una expansión de la mente, más activo que cuando el animal estaba vivo, más despierto que nunca. Ahora, algunos científicos contestan esos resultados. Es normal que haya debate. El doctor Sam Parnia, que estudia experiencias cercanas a la muerte en la Universidad de Stony Brook, argumenta que no podemos confirmar lo que los animales piensan o sienten en esos momentos finales.
Es difícil ponerse en su lugar, y él tiene un punto válido. No podemos negar la incertidumbre. Los animales no pueden contarnos lo que experimentaron, no pueden hablar nuestro idioma, pero, y aquí está el pero crucial, la clave oculta, el comportamiento de ellos puede darnos pistas, puede guiarnos a la verdad. En 2024, investigadores publicaron un estudio fascinante en la revista de exploración científica. Una joya de la investigación. Ellos recolectaron relatos de dueños de animales sobre los últimos momentos de sus mascotas. Un tesoro de experiencias. Y categorizaron esas experiencias en grupos distintos, para entender mejor el misterio. El primer grupo fue llamado de despedidas finales. Un momento agridulce, animales que claramente parecían estar despidiéndose, mirando a los ojos de sus dueños, haciendo sonidos o gestos que nunca habían hecho antes. Un adiós lleno de amor. El segundo grupo fue visitas finales. Un encuentro con lo invisible. Animales que parecían estar viendo algo o alguien invisible, mirando para un punto en el espacio, con una mirada llena de asombro, abanando el rabo, felices y emocionados, como si estuvieran reconociendo a alguien, un ángel tal vez. El tercer grupo fue llamado de último respiro, un último aliento de vida, un surto repentino de energía antes de la muerte, un milagro efímero. El animal que parecía estar muriendo de repente se levanta, camina, come, parece saludable por algunas horas, una última alegría, y después parte, hacia la luz. Pero el grupo más intrigante fue el que los investigadores llamaron potenciales visiones de cercanía a la muerte en animalitos. Casos donde el comportamiento del animalito sugería que él estaba experimentando algo, viendo algo que nosotros no podíamos ver. Un perrito que murió mirando fijamente hacia un rincón vacío del cuarto, con una expresión de paz absoluta. Un gatito que ronroneaba intensamente en los últimos momentos, mirando hacia arriba, como si estuviera siendo acariciado por manos invisibles. ¿Recuerdan cuando mencioné que los investigadores no preguntaban sobre animales? Bueno, alguien finalmente preguntó. El doctor Kerr, un investigador especializado en visiones del lecho de muerte, condujo un estudio extenso sobre lo que las personas ven antes de morir. ¿Y saben qué descubrió? 72% de las personas que reportaron visiones del lecho de muerte vieron familiares, amigos y animales de estimación, sus mascotitas. 72%. Eso no es un número pequeño, es enorme. Eso significa que para la mayoría de las personas, sus mascotas son tan importantes como sus familiares humanos, y están ahí esperando. Pero ¿por qué esto importa? ¿Por qué les estoy contando todo esto? Porque existe un dolor específico que casi todo el mundo conoce. El dolor de perder un animalito de estimación. Y junto con ese dolor, viene una pregunta que pocos osan hacer en voz alta. ¿Volveré a ver a mi animalito? ¿Existe algo después para ellos? ¿O ellos simplemente se acaban? La ciencia convencional siempre ha tratado a los animales como máquinas biológicas, sin ánima, sin conciencia real, sin continuidad después de la muerte. Pero las evidencias que estamos descubriendo sugieren algo muy diferente. PMH. Water, otra investigadora renombrada de experiencias de cercanía a la muerte, documentó casos donde no solo perritos y gatitos fueron vistos, sino también pájaros. Animalitos que la mayoría de las personas considera menos conscientes que los mamíferos, apareciendo en las experiencias de cercanía a la muerte de sus dueños.
Esto levanta una cuestión fundamental. Si los pájaros tienen ánima, ¿qué más tiene? ¿Dónde trazamos la línea? Raymond Moody, en sus cursos más recientes, ha comenzado a abordar este tema directamente, junto con William Peters y Lisa Smart. Él desarrolló un módulo específico sobre mascotas y experiencias de muerte compartida. Experiencias de muerte compartida son cuando alguien presente en el momento de la muerte de otra persona tiene una experiencia similar a una SM, aún sin estar muriendo. Y saben que algunos participantes reportaron que sintieron el ánima del animalito partiendo, que vieron para dónde ella fue, que experimentaron la transición junto con la mascota. Esto nos lleva a una pregunta aún más profunda. Si los animales aparecen en experiencias de cercanía a la muerte, si ellos parecen tener conciencia de su propia muerte, si parecen reconocer a sus dueños del otro lado, ¿significa eso que ellos tienen ánima? La respuesta depende de cómo tú defines ánima. Si ánima significa una conciencia que continúa después de la muerte física, entonces las evidencias sugieren que sí. Los animales pueden tener algo muy parecido con lo que llamamos ánima, un espíritu eterno. Pero déjenme contarles sobre un aspecto que pocos investigadores mencionan: la calidad de las experiencias reportadas. Cuando las personas describen encontrar a sus mascotas fallecidas durante una SM, ellas no describen como un sueño, para nada. No describen como una memoria. Describen como algo más real que la propia realidad. Algo trascendental. Ese es un patrón consistente en las investigaciones de SM. Las personas frecuentemente dicen, esto fue más real que cualquier cosa que yo ya he vivido. Fue vivísimo. Y cuando hablan sobre sus animales, usan las mismas palabras. La conexión era más profunda, el amor era más intenso, la presencia era más sólida de lo que jamás fue en vida. Existe un concepto en la investigación de SM llamado percepción verídica. Es cuando alguien en una experiencia de cercanía a la muerte percibe algo que puede ser verificado después. Como ver lo que los médicos estaban haciendo mientras el cuerpo estaba clínicamente muerto, o saber de eventos que acontecieron en otro lugar del hospital. Inexplicable. Los casos de animales que mencioné antes, el hombre que vio a su hermano biológico con el gato, esos son ejemplos de percepción verídica. Ellos vieron algo que no tenían cómo saber, y ese algo incluía animales. Ahora les voy a contar algo que puede cambiar su perspectiva sobre la muerte de una mascota. Muchas personas se sienten culpables cuando un animalito muere, culpables por no haber hecho más, por no haber estado presente, por haber tomado la decisión de la eutanasia, pero los relatos de SM sugieren algo diferente. Los animales que aparecen en esas experiencias nunca parecen enojados, nunca parecen resentidos, para nada. Parecen estar en paz, en un estado de felicidad que trasciende cualquier cosa que conocemos, una felicidad pura, y parecen estar esperando pacientemente, con amor. Volviendo al doctor Kerr y su investigación sobre visiones del lecho de muerte, él observó algo fascinante sobre cuando los animales aparecen en esas visiones. Ellos tienden a aparecer junto con familiares humanos, todos juntos, como si formaran parte del mismo grupo, del mismo círculo de amor, una hermosa unión. No son vistos como seres menores o secundarios, para nada. Son vistos como iguales, como miembros de la familia, con el mismo valor. Eso es interesante porque refleja exactamente cómo muchas personas se sienten sobre sus mascotas en vida y sugiere que esa conexión, ese amor, trasciende la muerte física, es eterno.
Pero aquí está la gran cuestión que los científicos aún debaten: si los animales tienen experiencias de cercanía a la muerte propias. Nosotros sabemos que ellos aparecen en las experiencias de humanos, pero cuando un animal casi muere y sobrevive, él tiene su propia experiencia. No podemos preguntar directamente a ellos, pero podemos observar cambios de comportamiento, y algunos investigadores notaron algo intrigante. Animales que sobrevivieron a eventos traumáticos, accidentes, cirugías complicadas, enfermedades graves, a veces muestran cambios de comportamiento similares a los que humanos muestran después de una SM. Menos miedo, más calma, una especie de sabiduría, quieta, serenidad. Claro, eso podría ser explicado de otras formas, pero es interesante notar el paralelo, es muy sugerente. Déjenme hablar sobre otro aspecto importante: la comunicación después de la muerte. El estudio de Matlock y colegas publicado en 2024 en la revista de Exploración Científica analizó comunicaciones después de la muerte venidas de animales. Ellos descubrieron que los tipos de comunicación son sorprendentemente similares a las comunicaciones humanas. Increíble. Apariciones visuales, donde la persona ve al animal. Sensaciones de presencia, donde la persona siente que el animal está ahí, cerca. Señales físicas, objetos que se mueven, puertas que se abren, sonidos característicos del animalito, hasta comunicaciones telepáticas, donde la persona siente que recibió un mensaje de su animalito. Y es un patrón que sigue exactamente el mismo modelo de las comunicaciones con humanos fallecidos. Pero existe un detalle que me impresionó particularmente en esta investigación: el timing, el momento preciso. Así como sucede con los humanos, los animalitos fallecidos tienden a comunicarse más fuertemente en las primeras horas o días después de la muerte, como si existiera una ventana de oportunidad, una brecha, un momento en que la conexión todavía está más fuerte. Esto es consistente con lo que varias tradiciones espirituales enseñan sobre la transición del ánima, sobre el viaje del alma. Pero ahora tenemos datos empíricos que parecen confirmar eso. Usted se puede estar preguntando: ¿por qué la ciencia convencional ignora estas evidencias? La respuesta es compleja, muy compleja. Parte del problema es que los animales no pueden contarnos sus experiencias. No pueden hablar, diferente de los humanos que sobreviven una SM y pueden describir lo que vivieron. Los animales solo pueden mostrarnos a través del comportamiento, y el comportamiento es más difícil de cuantificar, mucho más fácil de explicar de otras formas, con otras razones. Entonces, la ciencia tiende a ser conservadora, a asumir la explicación más simple, incluso cuando esa explicación deja muchas preguntas sin respuesta. Pero las evidencias se están acumulando, creciendo, y cada vez más investigadores serios están prestando atención. El hecho de que la IANDS, la asociación internacional más respetada en esta área, ahora incluye animales en sus discusiones. El hecho de que la revista de estudios de cercanía a la muerte publicó un artículo específicamente sobre esto. El hecho de que investigadores de renombre como Dr. Bruce Greyson están documentando estos casos. Todo esto sugiere que estamos en el comienzo de un cambio de paradigma. Un cambio total. Ahora, déjeme volver a algo que mencioné al inicio. El dolor de perder un animalito de estimación. Nuestra sociedad tiende a minimizar ese dolor, a ignorarlo. Las personas dicen: era solo un perro. Puedes conseguir otro, pero quien ya amó a un animal sabe que eso no tiene sentido. No era solo un perro, era un miembro de la familia, un compañero.
un ser que te amaba incondicionalmente. Y la pregunta que queda, cuando se van, ¿para dónde van? ¿Los vas a ver de nuevo? Las evidencias que vimos hoy sugieren una respuesta reconfortante. Muy reconfortante. Ellos van para algún lugar. Definitivamente, ellos continúan existiendo de alguna forma, de alguna manera. Y sí, usted probablemente los va a ver de nuevo. Es muy probable. 72% de las visiones del lecho de muerte incluyen animales. 56 casos documentados de animales en experiencias de casi muerte. Y ese es solo el comienzo, el puro comienzo. Cientos de relatos no publicados, ocultos, miles de historias personales. Miles, todos apuntando en la misma dirección. La conciencia continúa. Para humanos y para animales. Usted acaba de descubrir lo que 50 años de investigación revelaron sobre el ánima de los animales. 50 años. Esta información no es ampliamente divulgada porque desafía la visión materialista que domina la ciencia. Cuando usted da clic en el supergracias, usted está ayudando a esparcir esa verdad, esa importante verdad. Cada contribución permite que más personas descubran que sus animalitos amados pueden estar esperando por ellas. En algún lugar, no es apenas un pago. Es una declaración de que esta investigación importa, y mucho. Ahora, quiero hablar sobre lo que usted puede hacer con esta información. Si usted perdió un animalito de estimación recientemente, o hace mucho tiempo, sepa que los relatos sugieren que ellos están bien, muy bien, que están en un estado de paz y amor, plena paz, que la conexión que ustedes tenían no fue quebrada, jamás, apenas transformada, evolucionada. Muchas personas relatan sentir la presencia de sus pets después de la muerte. Después de partir, un peso en la cama donde el animalito acostumbraba a dormir. El sonido de patitas en el corredor. Escucharlos, una sensación de que están siendo observados con amor. Con mucho amor, la investigación de Matlock y colegas sugiere que esas experiencias pueden ser reales, absolutamente reales. No apenas proyecciones de luto o añoranza. No solamente eso, sino comunicaciones genuinas de seres que continúan existiendo, que siguen vivos. Si usted nunca tuvo una experiencia así, no significa que su animalito no está ahí. No lo descarte. Los investigadores notaron que algunas personas son más receptivas a estas experiencias que otras, y que la apertura mental parece hacer diferencia. Una gran diferencia. Si usted está abierto a la posibilidad, puede ser que perciba señales que antes ignoraba, que antes no veía. Existe un fenómeno que los investigadores llaman último respiro. Es cuando alguien que está muriendo, que mal consigue hablar o moverse, de repente recupera la lucidez, repentinamente, conversa, ríe, reconoce familiares, parece completamente saludable por algunas horas, como si nada, y después parte, para siempre. Los médicos no consiguen explicar completamente este fenómeno. Pero ¿sabe lo que es interesante? Muy interesante. Los animales también muestran ese patrón. Un gato que no se levantaba hace días, de repente camina por toda la casa. Un perro que no comía, de repente pide comida y juega como un cachorro, un cachorrito. Y después, algunas horas o días después, parten en paz, en total paz, como si tuvieran una última chance de despedirse. Una última oportunidad, una última chance de mostrar a los dueños que están bien, que todo está bien, que la muerte no es algo a temer, que no hay que tenerle miedo. Otro aspecto fascinante
que los investigadores documentaron. Los animales parecen saber cuándo sus dueños están en peligro. Siempre. Hay casos documentados de perros que quedaron extremadamente agitados en el exacto momento en que sus dueños sufrieron accidentes a kilómetros de distancia. Gatos que comenzaron a maullar desesperadamente cuando sus dueños tuvieron ataques cardíacos en hospitales distantes. Esa conexión telepática entre pets y dueños es algo increíble. Podría explicar por qué ellos aparecen en las experiencias de casi muerte. Tal vez la conexión sea tan profunda, tan fuerte, tan real, que trasciende no apenas la distancia, va mucho más allá, sino la propia muerte, a la muerte misma. El doctor Rupert Sheldrake pasó años documentando esa conexión misteriosa entre animales y humanos. Años y años. Él descubrió que muchos perros parecen saber cuando sus dueños están volviendo para casa. Mucho antes de oír el coche o sentir el olor. Mucho antes. Algo los alerta. Algo mágico. Algo que la ciencia convencional no consigue explicar. No puede. Si esa conexión existe en vida, mientras vivimos, ¿por qué no existiría después de la muerte? ¿Por qué no? Una participante del estudio de Grayson compartió algo que me tocó profundamente. Me llegó al corazón. Ella tuvo una experiencia de casi muerte durante una cirugía de emergencia. Y allá, del otro lado, encontró su perro que había muerto 10 años antes, pero no fue apenas un encuentro pasivo, no fue casualidad. El perro la guió de vuelta, la rescató. Él la condujo a través de un túnel de luz, siempre mirando para atrás para garantizar que ella lo estaba siguiendo, siempre cuidándola cuando ella despertó de la cirugía. Las primeras palabras que pronuncié fueron: Rex me trajo de vuelta, literalmente. Los médicos pensaron que era una alucinación, algo producto de la fiebre, pero ella sabía que era real, más real que cualquier cosa que hubiera experimentado jamás. Una conexión innegable. Puede que estés pensando ahora mismo, todo esto es muy bonito, pero ¿cómo puedo saber si es verdad? ¿Cómo discernir la realidad de la fantasía? La honestidad científica exige que diga, sin rodeos. No podemos probar definitivamente que los animalitos tengan ánima, así como tampoco podemos probar definitivamente que los humanos la tengan. Es una verdad incómoda. La conciencia, el ánima, son misterios que la ciencia aún no consigue medir, ni siquiera comprender del todo. Pero de lo que sí disponemos son de evidencias, patrones que se repiten una y otra vez. Relatos de miles de personas en diferentes culturas y épocas. Gente de todo el mundo, todos describiendo experiencias sorprendentemente similares, con detalles que resuenan. Y esos relatos incluyen a los animales, no como extras, ni como simples figurantes, sino como participantes activos, como guías, como compañeros eternos en esta travesía. Volviendo a lo que Raymond Moody nos ha enseñado a lo largo de 50 años de investigación, la muerte no es el fin. No es un punto final. Es una transición, un cambio de estado, una puerta, no una pared infranqueable, una oportunidad. Y esa puerta parece estar abierta no solo para los humanos, sino para todos los seres que amamos, sin excepción, incluyendo aquellos con 4 patitas, o alas majestuosas, o aletas que surcan el mar. En el próximo video, voy a revelarte la entrevista prohibida de Raymond Moody, las cosas que descubrió, pero que no podía revelar públicamente durante años, por miedo a la crítica.
Las implicaciones que eran demasiado controvertidas para que la comunidad científica las aceptara, sin rechistar, y lo que finalmente lo llevó a hablar abiertamente. A pesar de todo, si quieres entender la verdad completa sobre lo que ocurre después de la muerte, este video es esencial, no te lo puedes perder. Así que inscríbete en el canal y activa las notificaciones para no perdértelo. Hazlo ahora mismo. También, muy pronto, voy a explorar un tema que muchos me han pedido, con gran insistencia: el contrato del ánima. ¡Qué tema tan interesante! Lo que olvidaste antes de nacer. ¿Y cómo recordarlo? Una investigación profunda sobre por qué estamos aquí y qué vinimos a hacer. Nuestro propósito de vida. Ahora, quiero saber de ti. Quiero escucharte. ¿Alguna vez has perdido a un animalito querido? ¿Un compañero fiel? ¿Has sentido su presencia después? ¿De alguna manera inexplicable? ¿Has tenido algún sueño o experiencia que pareciera ser una comunicación del más allá? Cuéntanos en los comentarios. Tu historia puede ayudar a otros que están pasando por el mismo dolor. No te guardes nada. Y si tú nunca has tenido una mascota, pero conoces a alguien que ha perdido una y necesita escuchar este mensaje, con urgencia, comparte este video con esa persona. Hazlo ahora mismo. Puede ser exactamente lo que necesita en este momento. Un rayito de esperanza en la oscuridad. Gracias por ver hasta el final. Muchas gracias. Lo que hemos visto hoy es solo la superficie de un misterio mucho mayor, inmenso. La conciencia, el ánima, la continuidad después de la muerte. Cuestiones que la humanidad se ha planteado durante milenios, desde tiempos inmemoriales, y que finalmente estamos empezando a responder con evidencias, con datos concretos. Los animalitos que amamos no son solo compañeros temporales, no son simples mascotas, son ánimas, así como nosotros, seres sintientes, y el amor que compartimos nunca termina, es eterno, solo se transforma, se adapta. Hasta el próximo video. Cuídense mucho.